Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Чайғының халғанҷы кӱннерінде Таштып аймаандағы Харағай Пара аалның ӱлӱкӱні ирткен. Чир-суубыстың сіліг чирінде орныхчатхан кічіг аалҷах улуғ тархыннаң, саблығ кізілерінең пай полча. Харағай Пара 1680 чылда тӧстелген тіп саналча. Пӱӱл аалдаң сыххан чонның сурынызынаң Харағай Пара аалның 339 чылы пайрамналған. Тӧреен-ӧскен чирі кізінің чӱреенде хаҷанға даа халча. Іҷе-пабаның хойнында ирткен чалаа сазых олған тузынаң ол палғалыстығ полар. Аннаңар даа тӧреен чирі кізее хаҷан даа кӱс хосчатхан осхас. Пӱӱл Таштып аймаандағы Харағай Пара аалның ӱлӱкӱніне илееде чон чыылған. Хаҷан даа олар алай оларның іҷе-пабалары мынаң тиксі чир-суубысха тарап парғаннар. Пӱӱн тізең оларны тӧреен чиріне хыныс паза алғыс чыып алған. Пістің тур чол кизіре полған школа, читі класс, интернат полған. Ол интернатта чуртааннар Печин аалдаң, Пичіғол аалдаң. Анаң мағаа ол 56 чыл полған. 56 чылда школаға парғам, позым ӱгреніп алғам, паза карандаш алып алғам, парғам школаға. А мин килгемде Анна Павловна мині ӱгретчім, тіпче, чыл пазынаң килерзің школаға. Килгем, сағынғам, ол чылда школа кӧй парған. Аның соонда пу аал ортазында полған контора, анда ӱгренгем. Ам хаҷан мында чоохтанчам. Пу чирде ол туста, колхоз времязында, мында полған сушилка. Пу кӧрчезер, пӧзік. Мында тамах. Пу ол туста Печин аал, сарығлар аалы кірҷең Харағайға. Піди сағынсам, пу тағлар, суғлар піске, име, кӧп, име. Кӱс пирче. Кӱс пирче, я. Орта. Георгий Гаврилович Сагалаков, Читіген театрның саблығ артизі, кічігде суғ хазында пасхаҷыл кӧглер исчем тидір. Тиктең нимес пу чирдең кӧгҷілер, кӧг чайаачылар паза ырҷылар сыхханнар. Ам 4 час, 4 час иртен, анаң исчем, пу суғ ээлері че хайди сарнапчалар. Андағ ниме полған ма? Я, исчем, анаң исчезер бе? Испинчебіс. Сағынчам, композитор полған ползам, Георгий Иванович Челбораков чіли, прай пас салчам. Хайдағ, име, ӱннері хайдағ. Хайди истілҷең сірерге? Я. Орта. Пу аалдаң сыххан Хакасияның чон артизі Нина Идимешева. Республикадағы филармонияның ырҷызы Хан Сын ӧменең хада чонына кӧп сарын сыйлаан. Аалның ӱлӱкӱнін азып, Харағай парынаңар сарынны толдырчатхан ырҷының ӧтіг ӱніне аның чир-суғҷылары саңай аптат салғаннар. Полған ла позының олған тузын сағысха кирген полар. Нина Серафимовна тізең ідӧк кічіг тустағы хонҷыхтарын сағысха кирген. Тикте Идимеш Серафим Фёдорович чуртаан аал алтында, алты пала полған аның семьязында. Прай чон ідӧк пісок чіли чуртаан. Азыранчазың мындағ чуун скабра, чуун аяқ, прайзы пір чирдең азыранҷаң полғабыс. А чох испин хатхырып одырчаң паланы сомнахтаң, хамахтаң салҷаңнар, андағ полған, я. Я. Анаң андар парза, Хыспича піҷе чуртаан, анаң Такаяков Олег пістің композитор сыххан. Анаң парза, тігі Гаврил Иванович Сагалаковтың семьязы, улуғ семья ідӧк полған. Анда Гоша, Юра, Миша, Гриша, Люба. Мин пілчем, халғанҷы хыстары полған оларның. Гаврил Ивановичтің али ӱрінген хыс тӧреенде. Пілдістіг аалда чуртаан прай чонны мында адап полбас. Уламох мының алнында пу чалғыс чол хаста даа сӧлін парыбысхан аалда 700-че кізі чуртаан. Тоғысха кӱс, ынағ, хыйға чон, Хызыл чазы пай кӱстіг колхоз полған тіп сағысха кирген улуғ частығ улус. Пу теедіг чазыларда пасха турған. Анда Чылбырахов Георгийдің иҷезі пасхада тоғынған. Піске мындағ чоон тасха толдыра мёд сали пирҷең, воскалығ хада. Анаң аны чіп алчабыс, анаң пазох ла от сабаға чӧрчебіс, полғабыс. Пу чазыларда прай піс чиитте от сапхабыс. И анаң соонаң хыра сал сыхханда, бомба алғап, пір кізее 1000 бом полҷаң, 1000 бомны хараа ӱгрен, мин дее читі класста ӱгренчеткебіс. Анаң ӱгрен, мин дее 7 ноябрьға читіре бомба алғап, склад салып, анаң аны сапчаң полғабыс. Тамах ардызыбыс, тамах сапчабыс. 50 чылларда от иди тоғынғлабыс піс. Анаң 51, 52 чылда анаң, име, тамах мағас сыххан, тамах мағас сыхханда, анаң соонаң пістің, име, Карагайда анаң пайып сыхханнар. Анаң анда машиналар ал сыхханнар, тракторлар ал сыхханнар. Анаң піс сала ник пол парысхан. Вот иди тоғынғабыс піс. Хызыл чазы адалған. Но, Хызыл чазы колхоз полған анда даа. Анаң Харағай пары Абаза совхозына кір парған. Аалның ӱлӱкӱнінде колхоз-совхоз тустарда чахсы тоғыснаң сабланған кізілерні, оларның санында Социализм істенізінің матыры Алексей Бельтрековты аарластнаң адааннар. Анаң істеніс ветераннары ууҷаларға аал чӧбінең сыйыхтар читірілген. Харағай пары аалның тархынынзар айланза, мында тиксі хазнадағы чіли 90 чылларда аал саңай изел сыххан полған. Аннаңар республикада кічіг паза ыраххы ааллардаңар чарадығ алылғанда ла, аалда чахсы саринзар алызығлар пасталған. Піс хаҷан 2006 чылда мында аал ӱлӱкӱні иртіргебіс тее, чазы полған мында. Пірдеме чох полған, кӧпеннер турғаннар мында, анаң ӱрінізіп мында тоғазып, мағат иртіргебіс ол ӱлӱкӱні. Анаң соонда мында кӧп тоғыс иділ парған. Пӱӱнгі кӱнде турча пістің мында істеніс, чаа ветераннарның, ниме, памятникі, пӱӱнде турча клуб, мында турча палаларға площадка, аннаңар ӱріністі, хаҷан пістің аал ӧсче, асфальт салып парған, аннаңар ол хоостыра, ӱлӱкӱн хоостыра соонаң Михаил Константинович сығарған книжка, мыны прайзы пілчезер, «Пары минің Харағайым». Михаил Константинович, помните, мында сығарғабыстыр мындағ. Анаң хоостыра сағынчам, мында Эльвира Сагалакова, пістің пір Петя Сагалаковтың харындастың хызы, пас салған книжка «Карагайское детство моё». Улуғ алғызым читірчем пістің глава поселениеға Семён Михайловичха, кӱстеніп иртірче мыны, семьялар Кильчичаков Максим Моисеевичке, аның ипчізі Гаритаға, Тербежеков Данил Тимофеевичке полысхан, Ахпашев Юрий Николаевич мында тоже сыххан, мамазы мындох. Аннаңар прайзы ӱлӱкӱннең. Харағай пары аалның кӧрімі нинҷе-де ле чыл аразына саңай алыс чӧрібіскен. Халғанҷы туста мында чиит сӧбірелер хоных салып чуртап парчалар. Аннаңар аалдағы палаларның саны хозылча. Аалның ӱлӱкӱнінде ӧсчеткен тӧлге улуғ хайығ салылған. Харағай пары аалның кураторы полчатхан культура министерствозының адынаң чонны пайрамнаң алғыстап, аалдағы чуртаста ӧткін араласчатхан сӧбірелерге алғыстас пічіктері, палаҷахтарға школа кирек сыйыхтар читірілген. Оолағас-хызыҷағастар тың ӧрінгеннер. Че ачырғасха пу аалда школа чоғыл. Аннаңар улуғ аалҷыларның аразынаң чоох тудып, пу аалда тӧреен-ӧскен кізі, телевидение тоғынҷызы, істеніс ветераны Евдокия Михайловна Кильчичакова аалда улуғ нимес тее школа пӱдір пирҷең ползалар тіп, Таштып аймааның пазынзар сурыныстаң айланған. Пӱӱнгі кӱнде Харағай парының ол ағырсымнығ сурии полча. Аал чӧбінің пазы пу суруғ хайди даа пӧгілер тіп ізенізін читірген. Ізенчебіс піс, ол, ниме, ізеніс пістің читпинче. Пӱӱнгі кӱнде пістің Харағай парында 21 пала. Аннаңар мында, ниме, кічіг класстарға школа асхан полза, уғаа чахсы поларҷых. Мында Харағай пары уламох ӧңненерҷік. Мының мындары чон пеер чыыларҷых, ӧзечіктер мындағы чон, чииттер мында, кӧбізі чииттер мында хала парды, чуртапча пӱӱнгі кӱнге. Улуғлардаң пістің улуғларыбыс сын чирзер парыбысханнар, кӧп тее кізі халбады. Аннаңар мин сағынчам, пу Харағай парында чуртапчатхан чон, мының мындары, мин сағынчам, аал ӧзер, хозылар, чииттер. Прайзы даа сизінче, школа полза, аалның таңдағы кӱні полар. Мының алнында Харағай парында 7 чыллығ школа полған. Ол палаларға ӱгреніп аларға уғаа чахсы оңдай пирген. Іди ол тустағы чиит тӧл чахсы ӱгрен салып, тиксі чир-суубысха тарас парған. Харағай пар аалында тӧреем, ӧскем, чуртаам. Мында школаны тӧрт классха кире ӱгренгем мында. Минің иҷем Султрекова Анна Павловна, учительница полған. А пабам ағас синдірген Мульда, пу тас суунда. Бригадир полған, анаң мастер полған. Мин школа тоосхан соң, тӧрт класс соонаң ӱгренгем 4 чыл Чыланығда. Тоғыс, 10 класста тоосхам Таштыпта. Интернатта чуртаам. Школа соонда Егорьевский авиационно-техническое училище. Тоосхан соонаң Абаканский авиационный отрядсар килгем тоғынарға, техникнең тоғынғам. Анаң, ну, анда техник, бригадир полғам. Соонаң институтха кірібіскем, Киевский институтха. Валерий Николаевичке тоғызы хоостыра чир ӱстӱн ибірерге киліскен. Пасха хан чирінде полҷаң. 134, 154, 204 Ту самолёттарнаң тоғынған. Сағам тынағда. Тӧреен-ӧскен аалның ӱлӱкӱнін тимнирінде, сыйыхтарын аларында ӧткін араласхан. Ӱр командировкаларда учух чӧрзем, ол сылзым, сағысха кирҷең полғам. Тӧреен чирімні сағын килзем, ол сарыннар хосха ла сағысха кірче. Вот ол сарынны сарнаам, аның пу пастағы сарыннарының пірсі полча. Ол сарыннарны мында пасчаң полған, Карагайда. Ещё пір сарын пасчаңда мындох, иҷезі хазых полған, мында чуртапчаңда пасхан. Ол сарыннар ам чыллар иртче, сарыннар тоже иргіленче. Аннаңар пӱӱн сағысха киріп, ол сарынны хада чир-суғҷыларымнаң сарнаам. Харағай пары аалның ӱлӱкӱнін республикадағы филармонияның артисттері, «Хан Сын» ӧме, «Читіген» театрның айланыс ӧмезі пос кӧглерінең кӧдіргеннер. Соонаң орындағы чайаачы улус оларға хозылған. Олох арада аймах марығлар иртірілген. Тобит, шашка, волейбол хазыр парған. Пайрамға килген аалҷылар ідӧк Таштып аймаандағы аал чӧптерінің устағҷыларынаң хада аймахтың устағ-пастаа, прайзы сыйыхтығ киліп, кічіг аалның чуртағҷыларын матап ӧріндіргеннер. Мындағ алғым ӱлӱкӱнні тимнеен чонның кӱстенізі сылтаанда ідӧк улуғ той-пай салылған. Пӱӱн мында, Карагайда, ӱлӱкӱн полча, аал ӱлӱкӱні. Анаң сағын ползаң, мында мин хой хадар чӧріскенде, ӱйдің хабырғазында санапчам, 70 азыра тӱнік полған Карагайда. Полған на тӱніктең пірее кізі чааға парған, прай, полған на тӱніктең кізі чааға парған. Піреезі айланған, піреезі айланмаан. Ол мин сағыста халған. Паза ол туста хайди ынағ чуртаҷаңнар, помысьтарда араласчаңнар, помысь тіп адаҷаң тадар тілінең. Ам сағынчам, помощь полтыр нооза. Аның ӱчӱн піс, ниме, иди ӧзіп алғабыс. Мин чаа соонда тӧреем, 45 чылда. Тың пістің алты кізі полған семьяда. Мында чоохтирға кирек. мындағ тарыныс, мындағ удур-тӧдір аттаныс чох полған пістің аалда. Прайзы тиң чуртаан ол туста. И удур-тӧдір тудыс, удур-тӧдір полызарға кӱстенҷеңнер. Аннаңар даа полар, ниме. Ну, пістің мында композиторлар, мына Олег таа ол полды, Каяков таа, Гоша Челборак таа пол. Амыр, олаңай ла кізілер полған, а сарыннарын прай чон сарнапча. Мындағ ӱлӱкӱннер аалның таңдағы кӱніне улуғ ізеніс пирче. Алтай аймаандағы Аршаннар аалда чуртапчатхан чон узы Мария Ефимовна Сагалакова чоныбыстың кибірлерін хайраллап тилідеріне улуғ хозым итчеткен кізі. Чайаачы ус, киис пазырынҷа паза пӱӱнгі кӱнде аның хайди тоғынары хоостыра республика аймахтарынҷа паза аалдағы чонға мастер-класстар иртіріп кӧзітче. Паза ағаа хоза ол Аршаннар аалдағы школаның ӱгренҷілерін киистең тоғынар оңдайларға ӱгретче. Киисті чуртас хоостарын салчатхан устаңар тестігі кӧзідігде кӧріңер. Аалдағы ипчі чонның сидіністері, прай позым аалда чуртапчатхан кізі, палалығ кізі, ниме, кӧп палалығ кізі, прай пілчем. Грант Министерство культурының хоостыра пазыбысхам проект. Утып алғам 100 муң ахча. Ам сағынчам, ол 100 муңа пар килерге, хада кізі алып аларға, пар килерге, ниме, Горный Алтайзар. Пісті чем алза апарғаннар, удурлааннар чахсы, анаң ӱс-тӧрт мастер. А вообще Горно-Алтайск городта, я, ниме, инкубатор бизнеса, нимеде, офиста, я, мында комнатада пісті ӱгрет сыхханнар хайди киис идерге. Пір кӱнге ле ӱгрен килгебіс. Ікінҷі кӱнде ол сельский туризмні ӱгрен алғабыс, кӧріп алғабыс. Горный Алтайда чоохтас килгем. Если мин хығырзам, пістің чонны ӱгредерге килерзер бе? Прай тӧлеп пирем. Мин аны проектті сал салғам, ол ахчаны олар килзе тӧлирге прай. Анаң олар тіпче, килебіс. Ӱс мастер килген. Туванаң килгеннер. Туванаң 42 кізі килген. Постарының юртазының выставказының прай ағылғаннар. Анаң, ниме, семинар иртірібіскем. Алтынай хоостыра тикке, ниме, ӱгренерге, киис идерге. Мария Ефимовна уғаа кӱстенҷік кізі, позы даа аймах оңдайлар кӧрче, пастаан киреен тилідеріне. Че прай кирек оборудование аарлығ турчатханнаңар, мында ӱдӧк хоза полызығ киректелче. Пірдее оборудование чоғыл. Аннаңар ам сағынчам, ниме, программаларға, ниме, пу грантовый нимелер полза, прай аарлазарға сағынчам. Ит саған ниме пар, итчебіс, утып алза, андағ нимелер алып аларға сағынчам. Министерство сельского хозяйства таап пиргеннер меге. Чесальная машина 80 муң турча, Оренбургский областьтың. Минде пар. Мин уже телефоннаң чоохтас салғам, так. А паза пресс китайский пар. 230 муң турча. Пай кізілер полза, полыс пирҷең ползалар, аны алып алза. А мында ікі кабинет тігі хоза. Аны алзабыза чыхсабыс, идібізе чыхсабыс. Анда даа кирек парарҷых. Предприниматель киистең тоғынчатхан ичі. Тӱкті российский албинчалар. Алчалар германский. Во-первых, ол ниик, а во-вторых, ол арығ. А пістің мында, ниме, Россияда чох тигі, что ол ещё аарлығ ниме. А Ӱзібағанда аарлығ, аарлығ даа полза, мин анартаң ал парчам. Палаларның даа тоғынарға кирек. А пу цветной нимені, тӱкті, мин прай нимедең, магазиннең ал парчам, базалардаң ал парчам. Монголлар тіпче, піс сірерге ниик садабыс. А Монголиязар парарға. Оларның ручной чесальная машина. А пу Оренбургскийдің электрический, а монголларның ручной. Піди ир кізі піди ибір одырча. А тӱк саңай хайда-хайда сіліг піди тӱзіп одырча. Ол ниме. А аны прай кӧріп, ниме, парзабыс, кӧзіт пире пер тіпчебіс. Піс позыбыстың, пістің итчең кізі, ус холлығ кізілер толдыра мында. Аны сумғабыс, суурып алғабыс, я. Идерге можно. Ам, ниме, пу мында чесальный сеткалар. Аны интернеттең таап алып, пис полза, посха даа можно идерге. Мария Ефимовна халыхтар тоғызында ӧткін араласча. Ол Аршандағы «Алтынай» хакас ипчілерінің лигазының пӧлиинің устағҷызы полча. Алтай аймаандағы улуғлар чӧбінің араласчызы полып, чоннаң улуғ тоғыс апарча. Аннаңар ааллардағы чуртағҷыларнаң кӧп тоғазып, чарыдығлығ тоғыстар апарып, чуртас оңдайларын чахсыландырарына ӧӧн кӱс салча. Мария Ефимовна пірдее пос тузына айабинча, сағамғы туста киистең тоғынарға ӱгренҷілерні паза улуғларны ӱгретче. Пістің школада дополнительное образование парча, ниме, пу хоос тигі, чібек, ой, інҷілердең нимелер идігі, а киистең чоғыл. Анаң сағынчам, мындағы аалдағы палаларға тикке, ниме, кружок апарарға, кем ниме идерге. Анаң школазар парып, класстарзар чӧрібіскем, палалар килче, анаң, ниме, иди ӱгредерге сағыныбысхам. Паза класстың, ниме, школадың класстары килче библиотеказар. Анда пос тілінеңер, паза, хайди пу здоровый образ жизни тіпчелер хазах тілінең. Ниме, кӧрчезің, пілчезің же, кемнің аҷазы-пабазы арах ісче, ол палаҷахтар анда, олардаң чоохтасча, Сибирьде ол ачығ суғ полза, хомай хыри полча. Иди иртірчебіс класстаң, чӧрген чирлерімні чоохтапчам, иткен нимелерімні кӧзітчем. Ам хызыҷахтар чӧрче, анаң ещё чоох пазында: «А мына кӧп ит сыхса, син, Мария Ефимовна, сірер піске сат пола пар», — тіпчелер. Садығға тіпчелер, я. Аннаңар че, тіпчем, кӱстеніңер, тіпчем. Если мағат иткен нимелерің полза, сатса, ахча тоғынызар. Ӧнетін кабинет пирілген соонаң ӱгренҷілер чӧріп пастабыстылар. Олар неделяда ікі хати чӧрчелер. Хызыҷахтар киисте хуруғ паза ӧл оңдайнаң тоғынарға ӱгреніп алғаннар. Олар хайзы даа оңдайнаң тоғынарға хынчалар. Хай пірее чазанҷаң нимелер идерге ӱгреніп алғаннар. Монҷыхты идерге уғаа оой тіпчелер. Тоғылах шариктер идіп, аймах оңдайнаң чазабысчалар. Амды олар постары монҷыхтарны, ызырғаларны идіп кис чӧрчелер. Иткен ниме ноолары кӧңнілеріне тың кірче. Ағаа хоза киистең ӧлеп итчеткен оңдайнаң кічіг палаларға пинеткалар идерге ӱгреніп алғаннарына тың поғдархапчалар. А мына прай чахайахтар, ниме, крючоктаң палғап тіккілебізібіс, піди обвязывать полыбызыбыс. Пу киис хайдағ-да чылығ ниме. Пӱӱл пу журнал, ниме, почтадаң пазып алғам. Тігі чылларда чох полған, ам пӱӱл. Ам мының интернеттең, мының алып алып, кӧрчем, хызыҷахтардаң хада хайдағ нимелер идібіс. Прай, любой ниме можно идерге. Сартых аалда 10 азыра ипчі чӧрерге сағынчалар. Тӱрчедең андар Мария Ефимовна парып, оларны ӱгредіп пастир. Пастағы халығлар итчеткен ипчілер кӱстенчелер, киистең аймах ниме ноолар идерге чахсы ӱгреніп аларларына ізенчелер. Кӱн сай чӧріп, ниме итсе, холлар тыып парар тигі, опыт полар. Тӱктер чатхлапча, всякий поделкалар можно иткілерге. Сувенирлер идіп можно, подароктар иткілерге. Пос ахча чоғыл, а мында киистең ниме дее ысказаң, пірее ниме сыйлирға можно. Идіп аларға. Арса, киистең тоғынарға ӱгреніп алғаннар постарының чайаачыларын азып, посха кирек ниме ноолар идіп, соонзар посты наа тоғыста сынап кӧрерлер. Сағамғы туста тізең, Мария Ефимовназар тоғынчатхан даа ипчілер чӧріп пастапчалар. Оларның санында Елена Николаевна Сыргашева. Ол аалдағы библиотеканың устағҷызы полча. Киисті пістің чон пуруннаң ала иткен. Тӱкнең айғасхан. Пістің чон же аны пілген идерге, а піс аны ундут салғабыс. Ам пазох ол нимелерді харчы айландырарға кирек. Сағынчам, ол ниме чонға даа улуғ туза полар. Чахсы кирек. Ӱгреніп алза, ниме, туза полар. Чииттерге дее чарир андағ ниме, андағ нименең айғазарға. Ол кем, ниме, тоғыс чох чӧрчеткен чонға улуғ, ниме, полызығ поларҷых. Министерство культуры итчең полза хайдағ-да фестиваль, хотя бы республиканский фестиваль, ниме, пастаҷаң полза, пісер айланҷаң ползалар, а то піс пірдее кізі кирек чоғылзабыс. Каждый кізі позы оңдайнаң, мин сағынчам, мин чілеп айғасчаң кізілер пар. Мария Ефимовна халғанҷы чылларда киистең аймах тоғыстар чайапча. Позының тоғыстарында ол алыптығ нымахтарнаң алылған кизектерні киисте графика хоостарын сохча. Ол хоосчыларның тимде хоозын хобыра кииске салча. Ал парчам пу, ниме, музыка Тенгри Топоевтің, хайда чӱрегіме парча, ниме, пыны ит парғанда же, одырып алып мин хайлапчам. Как будто мин анда одырчам, ниме, от хыринда, хараазын, я, тынанча. Вот иткен нимем хайди-да ниме че. А тігі обааларны ит салғанда, минің кічіг тузымда мин оң чааны обаалар тӱзінде ойнаҷаңмыс, кӧргеннерде. Тоже олған тузым, прай сағысчам, тӧреен чирім, анаң тахпахтар пасчам, анаң сарыннар пасчам. Ол прай хада парып одырчадыр. Кӧр салам, я. Вот піди рисуноктардаң че. Ам вот мин даже пу хомыстың музыказын исчем. Вот миге аны идерге надо. Выставкалар полза, пу Союз писателей, Топоев Илья сатчызы, а чӱрегіме чаран нимелер полза, всегда алып алчам. Аны алып алып, аны хоостапчам. А найлы табырах полза, мында Михаил Тахтобин пар, ниме, мағат хоостапча. Ағаа хоостатыпсам. Анаң ол табырахха хоостап, Тувазар парғачында ағаа хоостаттырғам. Ікі ле хол, маңнанминчам. Мынзын, мынзын, аны хоостап пир. Аны ол хоостап пирген, аны пу айтысты ол хоостап пирген. Анаң мин аны, ниме, име тіпсем. Киистең ит сыхсаң, иділче ол, позы ла парча. Мастер-класс Тувада былтыр, ниме, иткем пу чатханны, суурғаннар мині. Второе место международный нимеде алып алғам. А вот анаң тіпчелер, сірер аны, а мин аны пастағызын иткем. Анаң сірер аны нинҷе-нинҷе хати иткезер бе тіп, корреспонденттер сурапчалар минең. А мин чоохтаам, а сірернің тіпче прямо как будто сірер аны онҷа ит сағазар, прямо піди парча. А вот действительно, ит сыхсаң, ол позы хайди-да парча, иділче. Прай килістіріп одырчазың, килістіріп одырчазың прай. Пӱтчең ниме ол позы иди пӱділче. Сағамғы туста Хакасияда кииснең асхынах кізі айғасча, че мынаң мындар пу кӧстег тилір тіп сағынча Мария Ефимовна. Аннаңар ол тимде республиканың аймахтарынҷа чӧріп, чоннаң хоза тоғыс апарарға. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.